เป็นประธานก็มีวันนั้นแล ในเมื่อแล้วพระธรรมเทศนามหามูลนิพพานสูตรดวงนี้ ส่วนปริษัททั้งหลาย ก็ได้ถึงธรรมวิเศษ เป็นตามบุญสมภารแห่งตนก็มีวันนั้นแล มหามูลนิพพานสูตรตัตเตสุตตัง ขียา อันกล่าวสังวรณาวิเศษ อันกล่าวห้องเหตุมหามูลนิพพานสูตร อันมาในศีลขันธ์กายวจีมโน หื้อรักษาตัวอันตังสามก็บังคมสมเร็จเสด็จ เลิศฟ้านภาลัย ก้องไปทั่วเขตสยาม น้ำสามผิวงดงาม สาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ฟังธรรมไปหลายกัณฑ์ หลายคู่ที่ได้เทศน์จบลงไป เป็นธรรมแห้งเด้อ บ่ใช่ธรรมสด ที่ได้อัดไว้เทศน์ ตอนนี้หลวงป้ออยู่ที่วัดพระธาตุสุนันทา อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ได้พำนักพักที่นี่หนึ่งคืน วันพรุ่งนี้ก็จะไปวัดธาตุคำเชียงใหม่ ไปร่วมทำบุญปอยหลวง เสร็จแล้วก็จะไปประชุมที่วัดเจ็ดยอดเชียงใหม่ ฉันเพลแล้วจะรีบกลับอำเภอฝาง จะไปบวชสร้างรองที่วัดต้นรูนจอมตก ญาติโยมก็ เอาละ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะได้รับน้ำมนต์เนอะ รับน้ำมนต์เพื่อจะได้ให้ญาติโยมได้รับน้ำมนต์ไปสะสางล้างถ้วยสรงกงเจ็ดเก๊า สระเกล้าดำหัว เอาไว้ดื่มไว้ใจ๊ ไว้บริโภค หายโรคหายภัยทั้งหลายทั้งปวง พอสมควรแก่เวลา การบ่ได้อยู่ที่สถานีนี่ญาติโยมมันก็เป็นธรรมดาเนาะ เครื่องส่งเครื่องเสียงอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มันก็รวนไปเป็นธรรมดา ในช่วงนี้ก็เชิญญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้รับน้ำมนต์เนอะ น้ำมนต์ เพื่อจะได้นำไปสระสรงสงเกตเกล้า ที่บ้านที่จองของเฮาเป็นลำดับต่อไป เอาเชิญเทวบุตรเทวดาเข้าบ้านก่อน Paripūraṇamettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette bhummaṭṭhā devo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme saṅghe āto yāva paramparā imaṃ cakkavāḷesu devatā munirājavacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Nibbutā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ Namo omātyāraddhātyāraddhassa rūpaṃ. Namo omakātītassa vatthuttayassa ci. Namo kārappabhāvibhāsatthū upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Kālassa devatā Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, sārathi anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kiriyaṃ kusalaṃ āpajja dhammabalaṃ pharitvā pubbake sukhe vacca bhāvābhāvā vipākakiriyā Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo ise paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ sakkatvā dhammaratanaṃ sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā Sabbe bhayā sabbe rogā vūpasamentu te. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattā adhivate parivajje rājadaṇḍe amanusse pāpake byagghe nāge vise bhūte akasmā maraṇā muttā sabbebo kammacaritaṃ care tassevānubhāvena hontu devo sukhitattā. Suddhasīlaṃ sammādhāyadhammaṃ sucaritaṃ care tassevānubhāvena hontu devo sukhitattā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu vaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ sakkatvā natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi. Rāje rājamahārājagaṇā byagghe mrige nāge vise bhūte akasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kammacaritaṃ tasseva ānubhāvena hontu devo sukhitattā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimācandimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhī paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. โยมศรัทธาญาติโยม ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้รับฟังธรรมะ รับน้ำมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอกาสนี้ขอได้อวยใจ ความสุขความเจริญจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน ให้ท่านทั้งหลายได้ประสบสุขโชคดี ประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เหมือนกัน ทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ เลิศฟ้านภาลัย ก้องไปทั่วเขตสยาม นามสามผิวงดงาม ยามได้มาโยนยิน มเหสีแห่งเมืองฝาง นามผิวสวยทั่วถิ่น ร่ำลือทั่วท้องธานิน โสภินยิ่งกว่านางใด สามกาลเวลา สีผิวนางเปลี่ยนแปลงไป ในทุกช่วงยาม เลิศล้ำอำไพ แปรนพิษไฉไลงดงาม หนึ่งในสยาม พระนางสามผิวยิ่งใหญ่ ช่วงเช้าเงางามผิวขาวนวลชวนทักษา พอถึงตอนสายมา ช่วงเที่ยงผิวนางเหลืองผ่อง ติดตราตรึงใจแม้นใครได้มอง งามเหมือนดั่งรูปทอง มองแล้วสุขอุรา ค่ำลงเปลี่ยนแปลง ผิวแดงระเรื่องามตา พาให้ชวนชม องค์พระเจ้าฝาง แม่นางสามผิวคู่สม ผู้คนนิยม สมบารมี ศรีล้านนา กษัตริย์กรุงอังวะ ได้แล้วอยากยลชม สุโธธรรมราชาฤทัยตรม ระดมยกทัพชิงนาง แม่นางสามผิว และองค์พระเจ้าฝาง รันทดใจหมดทาง พลางรักเกียรติศักดิ์ศรี จึงพากันโดดน้ำปลีชีพชีวี แห่งนี้คือสุสาน บ่อน้ำสาวา จารึกมาตำนาน สืบลูกสืบหลาน ไปชั่วกาลนานเอ่ย กษัตริย์กรุงอังวะ ได้แล้วอยากยลชม สุโธธรรมราชาฤทัยตรม ระดมยกทัพชิงนาง แม่นางสามผิว และองค์พระเจ้าฝาง รันทดใจหมดทาง พลางรักเกียรติศักดิ์ศรี จึงพากันโดดน้ำปลีชีพชีวี แห่งนี้คือสุสาน บ่อน้ำสาวา จารึกมาตำนาน สืบลูกสืบหลาน ไปชั่วกาลนานเอ่ย เสน่ห์นำพา เปิ้นมีน้ำ